see on puhta looduse pidu Paunkülas ja siin on selle aasta Ökokratti projekti Olen osa loodusest parimad. Nad on siin selleks, et tantsida puhta looduse pidude tantsu Mets on kodu ja saada osa mitte ainult loodusest, vaid lihtsalt toredast päevast. Kuidas tuju on? Mis su nimi on? Olge nüüd viisakad, iga üks peab ennast tutvustama, ütlema oma nime viisakalt. Mina olen Clown Arlet! Proovime uuesti kõik koos. Ja, mis su nimi on? Nii, proovime korra veel. Tere tulemas siia Paunküla veehoidlase äärde, kust sa tuled? Ikka sa mitte midagi aru. Ja küll, mis te tühja lärmate. Meil on algamas tänane järjekordne Ökokratti kontsert. Kas kõige on siin ka varasemal ajal käinud? Aigi tore, vaat ilmeid täna hoiab, ilm on ilus, päike paistab, ei ole äikest ega tormi. Tore on meil siin vallas, aga nii palju lapsi kui täna ei ole meil siin mitte igapäev ja need on meie jaoks pidupäevad, kui nii palju lapsi meie valda on tulnud ja meie sooviks on, et neid lapsi tuleks aga järjest ja järjest juurde. Kairi Sire rääkis nii palju ilusad sõnu, aga see on nüüd küll õige, et kui meie tahame, et meie vastu viisakad oldaks, siis peab ikka looduse vastu ka viisakas olema, eks ole? Aga, oi, siin on praegult üks mingid kummalised loodusnähtused siia lava taha kogunenud. Ehk teid on tulnud tervitama. Tere, lapsed! Nii tore, et teid on siia nii palju täna kogunenud. Mina olin ka väikesena looduse huviline ja mina teate, mis mina hommikuti tegin. Ma jälgisin ilma. Kas teie ka ilma jälgite? Ja teate, mida ma veel tegin? Ma koostasin herbaariume, käisin looduses ja võtsin huvitavaid taimi ja kuivatasin need ära ja panin seina peale raami sisse. Kas teie ka nii teete? Ei ja jah oli pooleks. Vesi kuus, puu vees, vesi iga ühe sees. Iga ühe sees, jah. Nüüd mitu protsenti meist kõigist moodustab vesi? Kas keegi oskab kohe vastata? 10! Nii palju, 70% on tegelikult õige vastus. Võtame nüüd veel kätes kinni. Lapsed, võite ka ikka appi minna, ega nad muidu seda lippu püsti vist vardasse ei saa. No nii, lipud on peaaegu vardas. Suu Vaid, kes seda laulu laulis, on täna teie ette õige varsti astumas, aga nüüd tulevad siia lava peale. Ma arvan siit teie hulgast tublid artistid, ehk lapsed. Kallis karot, su väike mõmmikot. Jätid üle tantsi meiega. Yeah.
Juba 10 aastat jagab Ökokratt keskkonnateadmisi suurtele ja väikestele lastele ja nende õpetajatele üle terve Eesti. Sel aastal kandis see nime Ole osa loodusest. Neid lapsi, kes Ökokratti tegemistes osalevad, on kümneid ja kümneid tuhandeid. Mis nad sel aastal siis tegid? Korraldasid koos õpetajatega kas koolis või lastaias loodusnädala. Mängisid geopeitust, uurisid dinosauruste ja vihmausside hingeelu. Joonistasid puid ja põõsaid, matkasid, tegelesid loodusvaatlustega. Tantsisid esimesel ökotantsufestivalil tantsuga puhtaks ja targaks. Pidasid maha esimese teaduskonverentsi. Pildistasid. Hoidsid pöialt oma õpetajatele, kes kirjutasid ökoesseesid. Tegid kõike seda, et end osana loodusest tõeliselt hästi tunda. Ja seda ei tee nad mitte sellel aastal, vaid neil, kel pisik küljes, ka järgmistel. On lõppenud ja teie ette tuleb taaskord ansambel Tüüvail! Mine metsa, tule metsa, ja et mets on olemas. See ei ole see laul või? Kas te lapsed seda laulu teate? Laulame kõik koos. Põdral majame, jäänes jookseb kõigest väest, lävel seisma jääb. Kop, kop! Lõppenud ja järgmine aasta kohtume kindlasti jälle. Järgmisel aastal on peo teema Meie müra pole muusika. Just, müra pole muusika. Meie pole muusika. Aga minul on teile veel lõpuks öelda üks suur üllatuse jutt rääkida. See üllatus on see, mille te saate teada bussis, sest seal ootab teid kõigi. Üllatus! Nii et kõik siis palun hakkame väikse koduteele asutama ja bussis, nagu kuulsite veedilga suust, ootab teid üllatus! Huit!